Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay ngay nga ta. Tanakarikap manan da Twitter sena ni Marie Kwanang. Ay, jakman na mo maray. Idi mayak idi kalman. Nakarikapon. Nabangkrap samot tan Twitter sena na. Apay akitaan nak ngay iti kasta maray. No nabangkrapan da Twitter sena na. Ay, basol dagiti nalaeng nga agutang adida amaw ti agbayad. Apay saklaang ayat ti adda utang na kini Marie Kwanang. No gumatang kayaw, iti kayo sa baling istora gumatang. Nagadayon nga iti pagnaan may. Apay, san amang lukat ita ni Marie Kwanang kwaraw? Saan? Tainaldaw na naka-duty ni Kagawad Kwanang. Lukas ta. Mas kay kayat ng ti agyutay ngam ti aglako dito'y tersena na. Ay, nagsapakan nga umay agyutay Kagawad. Ay, Kapitan. Kasta tinapudno iti serbisyo. Ay, nagbayatin? Ay, sus. Kasta ko maamin Kagawad. Ay, awanan, Kapitan. Siyakla ang ti kakaisuna nga addaan na pudno a panag-update. Ay, panag-update iti anya? Si kamot, Kapitan. Kaslasaan mo nga mo, di kayat ko asawon iti update. Update iti programa ti barangay? Ay, katmayat ano kasta? Update, no asino tinagaapa. No asino ti saan nga agbaybayad iti utang, kano asino tinalaeng nga agkupate. Kasta aya. Anya klase nga update dagiti ibagbagam. Hindi walis kandas pan Kagawad. Apay aya. Imbaunak ni Uncle nga umayaglinis dito'y barangay hall. Ay, nasaya at mo, tatalagaan narugid na ito'y barangay hall. Ngamsakbay ka nga aglinis, umay ka pa'y atag istoryata. Awan oras ko makiistorya, Kagawad. Ay, umay ka kidain. Apay, di mo ayak kayat ang maamuan des istoryaan da. Analaeng nga umuta, ngam saan nga agbaybayad. At dahil istoryahan da kasta? Ada iso nga umay kan, ta istoryaan ka. Di sana ako na makapaglinis. Ado pa iti oras. Aglinis kan tulaang nga ni inton madamdama. Oh my God! Nagadayon ti paggatangan. Masaduta ko na mapan gumatang iti sagli5 piso nga asin kan mantika. Ay apay nga dayo ako na. Kaya manula ang mga adang detatersinan ni Kagawad Kwanang. Ay kanayon metten ang nakarikap. Kay-kayat na kanon ti agjutay. Mayat ata na sa pang agjut-juti. Ay napintas day ta desisyon na. Ura siya ket maragsakan iti day tangar aramidan ni Kagawad Kwanang. Ay, ang awanan ti asidag apaggatangan, may. Ano sa nyo timag na? Mayat kit di ta kanayonan nga agjuti ni Kagawad Kwanang. Ano ti maaramidan nan? Tanangik mo chismis, antay. Chismis? Ay, kwarog. Nagbalin kan sa amatan at chismuso. Saan, antay? At dalang inistorya kanyak ni Kagawad Kwanang. Anya day ta nga inistorya na. Ni kanugayam na natuyang tikaduan iti utang dito'y kabildatan. Aya! Idi pa ngis istoryain da. Nga da bakit anangisay asang nagbaybad iti utang na. Ni gayam na natuyang. Ay kwaraw, kalinis ka batlangan ay di barangay hon. Ha? Ito yung baon ka mapanaglinis. Ay, nalipatak mo tananggal. Taapay mo't. Chinismisan nakbet ngamin ni Kagawad Kwanang. Ha? Sige, kwarog. Ituloy mo ti ichis-chismis mo kanyak. Ay, inteng. Di mo man disturbuan iti panagistorya ni kwarog. Tamaya to is-istoryaan na. Ay unay ket dayto ako arugan ay ta saan mo't gayam anaglinis dito barangay hall. Imbaon mo kanugayam, kapitan. Unak nga agwales. Ngam siya kunti aglinis. Ay na, kapitan. Mabanog ka laang kat bigbigat pay laang. Umay ka kiday tada istorya akan ka.
Na. Sa anak man at chismisan. Nasken adenggem daytoy kapitan. Maipapan ka ni kumpare mabadong. Na, kasla mayat Ay, talaga amayat, kapitan. Anya dayta. Istorya amon. Ni badong a kumpare, mja ibagbagada, nga adda chicks na. Ha? Ada chicks na ti kumparek at nakangis-ngisit alakay? Siksikan no di chicks na. Oh! Ada pa ay mga atkin ko na. Di mo ibagbaga asya tinang istoryakan ka, kapitan. Sikreto talaang. Antay, dahitan jay ado ti utang na bakit aw? Jay inistoryakan ka ni Maricuanang. Nga inistoryak met kan ka. Siyak sama, ti pag-istoryaan niya. Naglaing kan na natuyang. Kasanum anapugtuan. Kunakon kay. Anya manaan tis istoryaan niya may papankan niya. Kastoy na inanatuy. Di kan agtagtagare ko haro. Apa yan tay? Dakas ka di nga istoryak met kininanatuyang. Anya day taaya. Istorya umon ko araw. Maray. Siyak lang ti mangistoryakan ka. Siyak kumanaan tay. Tasak mati mo na ng istoryaan ni kagawad ko anang. Asinaw tinangichismis kanyak ni Maricuanang. Ay, word, Maray. Talaga nga iso. Anya tinis istoryana. Ay, si kakanugayam ti kadakkelan ti utang na dito barangay tayo. Na, kayat nasawan. Siyak ti pars. Ay, wun talaga asika ti pers. Pudno nga daw utang kaw. Ngam saan asyak ti pers ti amaw. Saan apudno day tang istoryana? Sa inyo apat patyan. Ulbod day di akagawad. Kumarik pa'y mga raw. Ay nadamag munti istorya, may papan ka ni pari ba daw? Saan pa'y? Sige, istorya mo. Inistorya ni kagawad ko na nga dagayam kanu chicks na. Ay, babae raw, alaklakayan. Ay mas daawak man. Tada pa'y lagayam mangayat kan ko na. Ni Maricuanang ka di tinagapuan day nga istorya? Una. Apa ada pa sa bali paggapuan na? Day, ado ti amo na nga istorya nang rugi day ta, idi sada mang luklukat iti tersina na. Adun ti inis istorya na kada kamay. Kasano ngayon, no makadanon ka ni Marituyang day ta at chismes. Ay, nabanbanuga ka nagtrabaho. Nakaluto ka din. Apay ang nagawid ka pa'y lang. Di na ko sila pa na, tamabisbisinat. Day ta kinalakay mo, ag-checks ka pa'y lang. Nagkuna nga da chicks ka. Adaw tinakay danon kanya. Ay, chismis lang dayta. Kahit namati ka mo na dagas. Apay kumasanak ang mamatay. Sino tinangi chismis king ka iti dayta? Ni Kapitan. Ni parente nga chismosa. Ayan ni Uncle mo kwarag. Kwa. Diya ka mau. Apa yung damdamagan? Chismoso dayta ng uncle mo Saan mo't Istoryahin na kayo nga da chicks ka. Pudno ka day tatama daw. Sino nga iti chicks mau? Ay, may isa ka magkwarag. Yarasas mo mutang kanya ka. Sikrito talaang. Awan sa bali ang makamaw. Puro kayo chismoso dito barangay. Uray gayam si Katanod, chismoso kami tayo. Chismoso gayam ti kapitan. Uray tupay dagiti kagawad kat nalaing dangag chismes. Uray ni Maricuanang. Numero 1 at chismosa ni kagawad ko anang tataba daw. Kat no iso ti agar-aramid ka dagiti chismes dito'y barangay. Ay ayan dagiti padam akakagawad. Ay rugi tayong tesis yawn. Ay, saan mo nabirokan ida, Kapitan? Tarugrug yan da, tiag chismes. Ha? Da secretary kan treasurer, madamamot tan, ti pa nagchismis da. Ay, anyat mapaspasamak dito'y barangay hol. Agchichismis tayo na, Kapitan. Isumot day ta tinaskan nga ramidin tayo. Amom ka day, Kapitan. Ay, aguray man. Saan man ati chismis ti ibagayo? Sana nasaya at dito ang mapaspasamakan. Ay, dagiti chismis nga opisyal. Agsardeng kayo. Agtrabaho kayo. Ibagbagam nga da chicks ka.
Si kamagayam ti agis istorya. Inchismis da nga rudmanaon. Makitam day ta. Sika ti mangibabaeng. Sino nga tayo tinangichismis kanya? Apay, di mo amaw no asinaw. Awan sa balay no saan ani Marikuanang. Ha? Ison samatan tar aramiden na iti inal daw ije barangay haul. Ti agchismis. Ay, madiday tuyan. Uray siya, inchismis nan. Ha? Sugoden tan di ta barangay haul. Wain, marwamdan. Apay nga'y alapdan da kami agchismis, Kapitan. Ay, kababaen day tang aramid. Kay kayat mo mati makichismis. Hindi ah. Umay kami makichismis. Kabadong. Di kumparik nga da chicks na. Ay, di mo ibagbaga ta paray. Tanay, kadwak ni tuyang kaw. Ha? Panak na kamday ta, Kapitan. Nupod no ti ibagbagan. Ay, saan asak tinagapon na? Ay agawid akon, Kapitan. Ay. No saan na siga? Asinaw tinagapon na. Di kagawad ko na. Ay, saan ka pa nga gawin, Maray? Nagbalin kamutan ang numero 1 at chismosa Marikuanang. Ay agawid akon tanay. Sumipngot sa amatan. Agsasango tayo pa, dito'y barangay hall, Maray. Wan, Kapitan. Nasken apaneknekan nyaw dagiti inwarwarasyo at chismais. Ala, di ka pa agaw-awid, kagawad ko nang. Ay ngambrabi imatan. Ay, saan ka pa nga agawid? Aginggat saan tayo ang mapagtutungtungan day ta? Antay, apay ang nakaululimak ni Uncle Kao. Nasaysaya at nukasta. Tapno saanan ang makapagistorya iti saan apudnaw. Sa bagay, sakto pa'y, aguli makakumamitain. Ngam adanas ka na damagag, isungag sa uak pa'y. Ay, liklikan tayon ti agchismis, Kwarog. Tadakkel agulo kan panaggiginura ti parnuayon na. Damagak lang, mait, no niya tinlutom amasida, antay. Yara saas ko langan kan ka. Ops, apay nga yara saas mo kun ko na. Na. Ibagambat kanyak Kunak man no, aguli makalangan kay. Ay, saan no si daan ti pagsaritaan? Agsao akmut Ay, agtal na ka man dita. Na. Sige, intayokit di manganan. Takalpasan na, mapanak makiistorya kan ni Kumarik atoyang. Nang lukatan ti Teresina ni kagawad ko anang antay. Naglukatan? Wain, tabawalan ti agchismis iti barangay haul. Ne, apay ngay mat abawal. Una ta mairaman da tao. Diyak kayat nga aga-apa, dagiti aggagayam, kayan agkakaruba. Nay, nakalukat mo't gaya mo ang Teresina ni Marikuanang. Ay, saan ka mapandita? Apay asaan kat mapanak gumatang. Nagadulita paggatangan. Ikismis na kan tumanayin. Nagkarin ken ni Kapitan asaanan nga agchismis. Ken maysa, bawalin kadakwadang opisyal ti barangay ti agiwaras iti saan apudnaw nga istorya. Amangan mo't numang rikap kamanan iti nakabaybayag Marikuanag. Narigat no adayo ti paggatangan mi Maray. Mabannog kami amagna. Mangrikapakan mapanak agjutay. Kano agsesyon kamay. Kate, anya nga ti madamag Marikuanag. Adda ka di baro at chismis mo dita. Imbawal ni Kapitan, ti agchismis ita Maray. Ay katsya nga rudo na ti agchismis. Msigay tarugya kong tagistorya. Ay saanan Maray? Nay, apay asaan? Sa anak mo't nga opisyal. Saanan? Ay, narigat no dati gumura. Pag-aapaan tumanandaytan. Sa bagay mo't kit di Dagiti langan na saya at abambanag ti pagsasaritaan tayo. Anya ti makunayaw. Ay katuan Marikuanag. Anya mo't ngay ti makunam marituyan. Ay katuan anya pa yan ngay ti makunam. Sana nasaya at ti agchismis ko kumare. Tapak kaalaan day ta ti saan apagkikinaawatan. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan
Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basi. Sound effects, Glenn Binawen. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan.